hayela emva kwaloko kutawungena wetimanetelo bese uyasivalela khona lapho sesicedzile iprogram yethu lesimanje. Ngephambili ngingathawula ngiwasikela ngithanda ukuthi bongela. Ngididale yadide bathakathi hadi umuntu ngibeke iminyaka ngenzaba baphula ukuhlela ngaphikeleka asibahlangene ngegama lami jike bahlipite ngihlala bemsonta ithi sekwelile ngale ngisho yabathuwele njalo hlala bemsonta nibewele mpikwabo babukile hamba nenkuzi lethi nzala boheshane nabongoma mana thwabele phesheya wakhuphuka mfuna uphuma phansi ukhosi bakamapho lapho wazembe iphuma leyagume zizweni sembe phaliphake phaphela nibombo yezidlovu zimipompo nasibanta abazayo savele mlungasi savela nasepapuka azikibonga ngamaphaka siphalaphala sakamaphaka ngamaphaka ngozisate khomba sentsabe taksiswane ngimupila kamnyamane nabomba lapha boma uyani inkuzi letisana asoko fana njini yosemnawuyathikela uhlakamila ngaphume entsabe nasepompo nansi umoya wamphole njeke mfuli khomasi fumeleni isiki kundloba kwena sinakangindalela naboloma hasaphosi perfekithi manje nakanfokatafuma ngafike ngahlule bawuzinathayo azinto yawo kunyuka baphethe entahleni basi bangikhombe mpumalanga ngibeseshonalanga bangikhombe eshonalanga ngibesenyakatho angibambeki ngikhuluma baphethe entahleni tukulakasena ngesituphe engilandi kanti nami sengiyakhona engilandi ngentumnandvo sanibonani